Moai fuort. Mar ja. Jim binne hjoed oan it fisken. Giet it wat? Jawol, we ha krekt noch in fisk fong, mar dy flûpte der halverwege wer ôf. Dus. Mar yn totaal ha we noch niks yn de hamer. Yn it haventsje yn Feanwâlden. Dêr ha ik wol 24 fisken fong, dus dat wie wol moai. 24 fisken, wiene der ek hiele grutte by? Nee, it wiene foaral lytskes fan ûngefear in desimeter of sayts. En myn oom dy fisket op snoek, dus dy hat wolris, ja, ik tink wol ien meter byna. Dizze bui duorret al wat langer. Doe'tst fan 'e moarn wekker waardst, doe tochtst, ik gean hjoed te fiskjen? Ja, ik woe der eigenlik ook gelyk út. Hoefolle fisken ferwachtest datst hjoed fangst? Ik tink nul. No, hopest toch wol op ien? Ja, dat hoopje ik wol, mar ik tink dat ik der net ien fang. En wêrom binne jim krekt hjoed te fisken gien? Is it hjoed echt moai fiskwaar? No, dêr hawwe we net sa echt op let, mar we hiene wol gelok, want it siet deryn en dat is echt fiskwaar, ja.